An chéadaoin a bhí ann. Bhí an múinteoir ag caint leis an rang faoi Turas Scoile. Theastaigh ó na dáiltaí dul ar Turas thar lear. Bhol siad Turas go Páras, go dtí an roimh, nó ag scíáil ag an nollaig. Cheap an múinteoir go mbeadh Turas thar lear ró chostasach, agus cúrsaí ach na mbíochtta na tíre mar a bhí. Dúirt sé go rachadh siad chuig campa ach tríochta in Éirinn. Ag deireadh mhí Aibreáin, thóg an rang bos an scoil go dtí campa ach tríochta Chonamara. Chris siad an campa ar a cúig a chlog tráthnóna deir d'aon. Chuan na dáiltaí chuig asúin lasana. Bhí súin lis na galaní ar thaobh na láimh deise. Agus súin lis na múchalaí ar thaobh na láimh clé. Dan na múinteoirí sa chlós idir an dá ar aghnamh. Chlach na dáiltaí páirt ina lán imeachtaí thar an deireadh seachtaine. Ar dtús chuaigh siad ag rothaíocht na sléibhte. Bhí clogad á gcaitheamh ag ach duine. An sin chuaigh siad go dtí an thrá áitiúil. Chaith siad cúpla uair a chloig ag coracháireacht agus ag surfáil. An ládár gion chuaigh siad ag drapadóireacht agus ag tródóireacht. Tú go léirscáil agus compás do gach éireann. Bhain na dáiltaí an taitneamh as an tródóireacht. Bhí an iomaíocht idir na fáirne. Bhí ar na dáiltaí abhainn a shreasnú chun an cúrsa a chríocht nó. Thosaigh dáilta amháin ag trasnú ar chruthaid téada. Cheap pól go mbeadh sé níos tapúla dul ag snámh. Bhí gach duine ag scradaíl agus ag bhéiciúil. Ar deireadh, bhua fuair an fáil an dúis tródóireachta. Ag deireadh an lé, bhí gach duine tuirseach. Mhairtigh siad a scí a ligean sa seomra saoi. Thosaigh daoine ag seanam ceoil agus ag chana. Bhain siad go léir an sult as an oíche. Díol siad a bhaile ar an domhnach. Thóg an Turas bus cúig uaire a chloig. Bhuail na dáiltaí leis an bpríomhide las muid an scoil. Chuir sé fáilte a bhaile rompú agus d'iofraigh sé dóibh an raibh brise deasacha. Dúirt na dáiltaí go raibh sé go hiontach. Go raibh sé níos fearr ná Páras. Ghabh siad buíochas mór leis na múinteoirí.